Ahora, bicho gordo. Me agarra el monstruo del pantano aquí, no manches. Sí, no. Dije, déjala prendo. Uy. Y ahí venimos al flow otra vez. A ver qué tal queda. ¿Qué tal quedó desde que lo arreglaron? Chucha, la traigo mal. ¿Qué me está pasando? ¿Qué me está pasando? No lo sé. Ando mal, ando mal. Uy. Sí, ya venía calentando aquí hace ratito. Qué pacho.
Beautiful, muchachos. ¡Woo! Como pompita de bebé. Saludos, Valeri. Saludos, Palare, que no se la está perdiendo. Saludos al Eric, ahí está Eric, cómo quedó bien smooth, mira ve. Ay, hijo de tu madre. Saludos para el Márgaro también. Ay, mis piernitas. Ay, mis piernitas flacas. Hijo de la cho. Hasta parece la primera vez que vengo. ¡Qué chingón! Hay un perro, ¿eh? Ah, no manches. Está limpiecito, como culo. No manches.